Халӑха пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен Инвитро компани малашне Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансене те йышӑнӗ. Шӑпах ҫак районта паян Раҫҫейӗпех паллӑ лабораторин ҫӗнӗ центрӗ уҫӑлчӗ. Кун пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ҫулсеренех ӳстерсе пыракан «Инвитро» компани Раҫҫейре ҫеҫ мар, Тухӑҫ Европӑри ҫӗршывсенче те паллӑ. Унта вӑй хуракан шурӑ халатлӑ ӗҫченсем кӗске вӑхӑт хушшинчех тӗрӗс те пахалӑхлӑ диагностика тӗрӗслевӗ тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫулталӑк тӑршшӗпе унта 76 миллиона яхӑн ҫын пулӑшу илме пултарать. Ҫак шутра Чӑваш Республикинче пурӑнакансем те. Тӗрӗсленме килекенсен шанӑҫне тӳрре кӑларни утӑм хыҫҫӑн утӑм туса малалла аталанма май парать те вӗсене. И мы стараемся. Эпир яланах хамӑрӑн пациентсен кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпах медицина тӗрӗслевӗн шайне те ӳстерсе пыратпӑр. Малашне ҫынсене ансӑр специалистсен, невролог, терапевт, гастроэнтеролог, эндокринолог пулӑшӑвӗпе те тивӗҫтересшӗн. Инвитро центрти шурӑ халатлӑ ӗҫченсем пурнӑҫпа пӗртан пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ тӗнчипех кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта та вӗсем вируса хирӗҫ кӗрешекен япаласене палӑртакан тест туса ҫынсене тӗрӗслеҫҫӗ. И с этого времени мы Ҫак тапхӑрта эпир 2000 яхӑн тест турӑмӑр. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Пациентсене хамӑрӑн центрта кӑна мар, вӗсем патне килрен тухса ҫӳресе те тӗрӗслетпӗр. Инвитро лаборатори тӗрӗслевӗн Шупашкарта ҫиччӗмӗш центрӗ уҫӑлни халӑха пӗр чӑрмавсӑр пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме май парӗ.